بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жакъа нилъ ругеб заман хал гьабураб мехалъ, гьаб батула кутакалда гӀемерал пасалъабиги ругеб, хасго бачӀунеб гӀолохъанаб гӀел цӀунизе, гьезие тарбия кьезе захӀматаб заман. Нилъеца гӀемер бицуна гьаб общество лъикӀаб рахъалде хисиялъул, гьаб хисизе ккеялъулги, гьаб хисизе бокьиялъулги. Амма нилъехъ балагьараб мехалъ, нилъер рукӀа-рахъиналъухъги балагьараб мехалъ, батула, бичӀчӀуна нилъеда, щивав чиясе бокьун буго, жинцаго щибниги жоги гьабичӀогон, жинцаго рокъоб бугеб лъималазе тарбия-гӀанасеб жо кьезегицин хӀаракат бахъичӀогон, гьаб жибго жиндалъунго, ялъуни цо лъица бугониги, гьаб хисизе гьабун лъикӀаб ахӀвал-хӀалалде бачине. Гьеб жо гьедин хиси цӀакъ щакаб жо буго. Нилъеца щивав чияс жинда бажарулеб хӀалтӀи гьабунани, гьаб бачӀунеб гӀел, бачӀунел гӀолохъабазе гьав битӀараб нухде, битӀараб хашде ккеялъе, гьеб мехалъ Аллагьасде хьул буго, цо заманалдасан гьаб нилъ жанир ругеб гьаб заманги, гьаб общество хисизе лъикӀаб рахъалде рес бугин абун. Мисалалъе босани, нижеда кӀола нижехъе рачӀарал, нижехъе эбел-инсуца аманат гьабун кьурал лъималазе исламияб лъайги тарбияги кьезе. Школалда ругел учительзабадаги кӀола хӀукумат цӀалиги малъизе, гьединго гӀадамалъ рукӀа-рахъиналъулги малъизе. Спортзалда тренерзаб нилъеца росани, гьездаги кӀола гьагъадинабго адабияталъул рахъги малъулаго, чорхол къуваталъул рахъ лъималазул, гӀолохъабазул цебетӀезабиялда хӀалтӀи гьабизе. Жакъа къоялъ молодёжалъул кураторзаби росани, гьездаги кӀола лъимал хӀажат гьечӀебщинаб жоялде руссун гуртӀизе нилъер гӀолохъаби, батӀа-батӀал мероприятиял гьарун, лъимал гьединаб жоялде руссине гьаризе. АлхӀамдулиллагь, дагь-дагьккун гьелде инаги буго гьаб. Жакъа нилъеца щай гьаб бачӀунеб гӀелалъул, гӀолохъабазул бицине ккун бугеб гьаб минбаразда? Нилъер суал баккила, гьаб минбаразда тӀокӀаб бицине жойищ гьечӀеб гьеб гурони, как-кӀалищ нилъер камиллъун бугеб? Гьелъул ахӀкамалищ нилъеда лъалел? ХӀаж-гӀумраялъул ахӀкамалищ нилъер камиллъун ругел? Ялъуни закат-сахӀищ нилъеца камил гьабун бугеб? Гьедин букӀингун цадахъ нилъеда гьеб кӀвар бугеб тема букӀин бичӀчӀуна, нилъеца доб гӀолохъабазухъ нилъеда бихьизе байбихьанаха, нилъеца балагьизеги балагьани, дол гӀолохъабалъ нилъ балагьизе ккола, нилъер рукӀинесел тохторзабахъ гӀадинан, нилъер рукӀинесел имамзабахъ гӀадинан, рукӀинесел гӀуламаахъ гӀадинан, ялъуни цогиги обществоялъе, гӀадамазе пайда бугеб батӀа-батӀаял хӀалтӀабазул бетӀерлъуда гьел нилъеда рихьизе байбихьани, гьеб мехалъ бичӀчӀуна нилъеда щай нилъеца гьаб бицунебги. Жакъа нилъеца кин чанго врачасде жо абула, гьесул лъай гьечӀила. Гьав учительзабазул гьазул гьадин буго, дов цоясул гъодин буго. Гьаб жеги хадубккун, гьаб лъикӀлъизечӀо нилъ хӀалтӀичӀони тӀад, щивав чи тӀад хӀалтӀичӀони. Жакъа нилъер гӀолохъаби ругеб куцалъухъ балагьани, гьезул хьвада-чӀвадиялъул, адабияталъул рахъ ва гьел гуреги цогидал рахъал нилъеца росани, дагьаб хӀинкъизе ккараб хӀалалда буго. Нилъеца гӀолохъабила абун, гӀам гьабун абураб мехалъ, гьелъ магӀна кьоларо нужеда, мекъса бичӀчӀунге, кинавниги гьоркьоса чи вахъинчӀогон тӀобараб бачӀун гӀун бачӀинабги гӀел махӀцун бугин, цинги ярагьунев чиго гьечӀинеза гуро, цо хӀинкъи цӀикӀкӀараб мехалъ, нилъеца доб унтул бицуна гӀамги гьабун. ГӀезегӀанги ярагьунел гӀолохъаби ругел нилъер, нилъее бахчараб жо гурелъул. Гьединан хӀинкъи бугила абиялъе гӀилла щиб? Жакъа нижедаго борцани, нижедаги школалда ругел учительзаби рукӀа дол, гьелго тренерзаби рукӀа, гӀолохъабигун гӀемер кӀалъа-ралъай гьабулел, гӀолохъабигун данчӀвай гьабулел гьагъадинал чагӀазда дагьаб цоги гӀадамалдаса цӀикӀкӀун лъала дозулъ вугев ахӀвал-хӀал. Довас рокъов кинав вукӀунев, рукъ бахаралдаса къватӀивехун довасасул щиб тӀабигӀат-гӀамал бугеб. Гьединан хӀинкъараб хӀалда бугизеги буго нилъер. Чанго лъимаца хӀажат гьечӀеб жо, гӀакълу хисизабулеб жо, цинги хӀалтӀизе гьабула гибго гъобго таблетка букӀа, нилъеца доб сигаретин, гӀаракъила долъул бицунаго гьечӀо. Доб жо буго нилъеда тӀаде балагьун, ялъуни махӀ бачӀун лъала дов чияс сигарет бухӀун букӀин, ялъуни гьекъараб жоялъулги махӀ бачӀуна. Гьанже бугеб гьаб таблеткаби рукӀа, гьаз хӀалтӀизабулабгеб жо, щибниги я жиндаса махӀ бачӀунареб, я цо лъазе кӀолареб жо. Гьагъдинаб жо буго хӀалтӀизабула гӀолохъабаца. Нижеда гӀолохъабалъ гьагъадинаб гӀамал-тӀабигӀат бихьаниги, рес гьечӀого мунго эбел-инсуде гьеб жо баккабаши гьабизе. Щай доб? Эбел-инсуде абунаха, вала, диналъул вас, гьев дур вас даб хӀажат гьечӀеб цо гӀолохъабигун цадахъ вугоха. Гьагъав эбел-инсуда тӀокӀаб гӀумруялъ хъахӀлъизе хъен гьечӀонищ? Жиндир васасда, жиндир лъималазда бугьтан лъуралъунги чӀезабулавго гьагъадин абулев чи. Гьеб буго нижеда, нижер гьаб практикалда бихьараб жо. Щай нилъеца дов къабул гьабуларев? Сунца нилъ гуккула ругел? Нилъ гуккула бищунго жакъа дица борцунаб буго, дун какалги толарев, закагӀат-захӀги бахъулев, дида бажараб хӀалда жамагӀат какдеги хьвадулев, рузманалдеги хьвадулев, дир цере рукӀарал умумулги гьагъадинан дин къвакӀун ккурал чагӀи ругин, дир наслабалъ гьединаб жо букӀине рес гьечӀин чӀезабула нилъеца. Нилъеца, нилъеде насихӀатгун вачӀарав диналъул вацасул гьагъаб насихӀат къабул гьабизехъин гьечӀо гьагъаб жо сабаблъун. Дир тухумалда букӀараб жо гуро гьеб я букӀунаройила абула нилъеца. Гьебги буго нижедаго бихьараб жо. Вай, гӀазаналлагь, цо къоялъ къулизабулаха бетӀерцинги, гьагъаб жибго-жибго гӀадамазда цебе борхиларедухъ. Валлагь, гьабулаха. Гьединан буго нилъер къагӀида. Уна диналъул вацасде. Я диналъул вац, дур вас вихьана пуланаб хӀажат гьечӀеб, пуланаб хӀажат гьечӀеб жо хӀалтӀизабулел чагӀигун. Щай балагьуларев? Гьагъа бакӀалъ, цо балагьилин жугьин, цо хвелалъецин абичӀун гьагъа бакӀалъ кӀвараб адвокатлъи васасе хӀана. Лъугьана, уна цоги диналъул вацасде, я диналъул вац, дур вас вихьана цоги хӀажат гьечӀеб къокъа гӀолохъабазул, гьаб нилъер агьлу-сунна вал жамагӀаталъул гӀакъидалде данде кколарел пикрабги ругел васасул, щай балагьуларев? Къабул гьабуларо. Хвелалъецин абуларо нилъеца гьесие гьабилебин. Хвелалъецин абуларо, къабулги гьабуларо. Гьагъабго гӀиллабаца, гьагъабго гъожаласа гуккун. Амма цо къоялъ кватӀун букӀунаха цинги. Гьеб буго нилъер жакъа къоялъ бугеб ахӀвал-хӀал. Амма букӀине кин кколеб? БукӀине ккола, диде аскӀов вачӀараб мехалъ, диналъул вац. Валлагь, гьадинаб жо дур васасул халлъанаха дида. Баркаллаха дуе, диналъул вац, дуда Аллагь разилъайги, дица цо хал гьабила гьев васасул. Васасда хадуб халги ккуна, балагьана, нагагьлъун хӀакъикъаталдаги батани гьас бицухъе, загьирлъизеги загьирлъани гьагъадинал гӀаламатал васасул. АхӀун аскӀойгун, горболъ хатги кьабун, хӀинкъизеги гьавун, тӀокӀо гьединаб жо гьабун лъайила гуреб досде абулеб, гьедин гуреб гӀадлуги гьабулеб, гьеб гӀадлу гьабулеб къагӀидаги гуро. Гьединаб гӀадлу гьабиялъ дагьабги квешалде бачинеги рес буго. Инсуца ахӀун аскӀовегун васасе бичӀчӀинабизе ккола: «Я, дир вас, дихъе щвана хабар, мун гьадинаб пуланаб бакӀалъ вукӀинги, гьав пуланав гӀолохъабигун мун вихьиги лъала дида, гьеб жо битӀараб нух гуро, мун гьеб нухасан унге. Гьеблъидал нилъеца лъималде малъизе кколеб, лъималазе тарбия кьела абураб жо. Бокьа-бокьараб гьаб заманалда рекъарал телефоналги, бокьа-бокьараб ретӀелги кьун, дадав красавчик вугилаги мотӀрода квеги бахъун, гьеб гуро тарбия кьолеб къагӀида. Гьагъаб жоялде кӀвар гьабизе ккола нилъеца. Лъимергун, васгун кӀалъазе ккола. Досул бугеб гӀузруги досда бичӀчӀинабизе ккола берцинаб мацӀалдалъун. ХатӀ кьабичӀого борчӀулареб бакӀги букӀунеб батила, хъаталде щвезегӀан гӀемераб жо буго добажги досие хӀалтӀизабизе. Гьеб жоялъ вопрос тӀубазеги тӀубаларо нилъер. Гьеб бугизеги буго кӀудияб унти, жакъа эмен васгун, вас гӀун вачӀинав вихьараб мехалъ, васгун кӀалъавайчӀо эмен, эмен вуги гӀадинан гьадинан къвакӀун чӀун вуго, строгий хӀалалда, щибго жо цоцазе чучизе рес гьечӀо. Гьедин гурелъул букӀине кколеб. Дир вас вуго, дир букӀине ккола васасдехун подход, дица малъизе ккола васасдехун. Васасде, лаб пуланаб нухасан мун унге, дуца гьаб пуланаб жо абе, лъимадуе гӀакълу кье, лъимер битӀараб нухаб тӀобитӀе, дица кӀвар кьечӀони дир васасде, дир васасде кӀвар кьолел чагӀи раккула гъосда батӀа-батӀал нухал берцин рихьизаризе. Гьеле гьеб буго жакъа бугеб кӀудияб унти. Гьединанго вац, мисалалъе, жиндир яцгун цоцаде ургъел бикьун кӀалъаларо. Гьав вац вукӀуна къвакӀарав, цинги гьагъадинав бахӀарчияв рокъов жанив. Жиги-жиги гъоб рокъосеца, гьелъул вац вугила цӀакъ кьурав чилан, гьав жиги-жиги бетӀер борхунги хьвадулев, къватӀив вукӀунарев гъодинав. Гьаб Дагъистаналда жаниб статистикалда бихьизабуна, бищун гьал ясал чагӀи, шантажировать гьарулел чагӀи. Гьанже жакъа къоялъ интернеталда жаниса букӀа, гьадинго букӀа, сурат щвезе захӀматаб жо гурелъул. Цо-цо гӀадамаца бетӀербахъи гьабула, гьагъадинал сурталги ралун, монтажги гьабун, къабихӀаб капкил бакӀалъе гъо ясалъул къиматги ккезе гьабун, хӀинкъизайзе, гьале гьаб сурат битӀизе буго дур вацахъе, гъоло кьварарав вацахъе. Дуца дихъе пуланав я гӀарац, я пуланав жо дуца тӀубалареб бугони. Гьанже хӀисаб гьабе, дов вацасда доб жо лъазе гурилан абун, жиндир къартӀалда тӀасан дой яц яхунайго. Щай доб? Дой йикӀарани вацгун ургъел бикьун, вацги яцги гӀадинан хӀакъикъияб куцалда, долъ абизе букӀана: «Я, дир вац, гьадинав пуланав чи вуго, гьаб жо дица гьабураб гӀамал пишаги гуро, гьав чияс дун толаги гьечӀо». Бигьаго тӀубалаан. Амма хӀакъикъаталдаги гъодинаб жо хабар рагӀараб мехалъ, нилъеца хӀаракатгицин бахъизеги бахъуларо, гьагъаб жо уя бугеби, ялъуни гьаб кисан бачӀараб, асул рачӀ балагьуларо, дирго къвакӀи дица цинги бихьизабула. Бищун гьагъадинав строгий рокъов эменги, гьагъадинав строгий вацалги ругел яцал, гьагъал руго статистикалъ бихьизарула бищун гьагъал мошенниказул, гьагъал шантажировать гьарулел чагӀазул жертвабилъун гӀемер кколел чагӀи гьагъал руго. Гьелцинги инсулги букӀине ккола васасдехун, вас балугълъиялде вахаралдаса гьагъасдехун бицунеб хабар батӀаяб букӀине ккола. ГӀакълуги кьезе ккола, инсуда кин бугониги букӀуна гӀумру бихьун гьасдаса гӀемер. Инсуца гъосде абизе рес буго: «Я, дир вас, мун гьаб нухасан унги, гьаниве анаха, мун мекъса ккола, дун ункӀана гьениса, гьениса инчӀогун гьале гьаниса а, гьаниса ани мун берцинан битӀараб нухаве ккезе вуго, цинги дуе къварараб жо тӀубазеги буго». ГӀемерисеб эбел-инсуда бараб букӀуна кинабго жо, гъоркьанго тарбия кьеялъул. Нилъее чӀахӀиял имамзаби, нилъеца росани мисалалъе, имам АхӀмад осила, кӀудияв мазгьабалъул имам, хӀадисалъул имам, дос абула буго, жиндир эбелалъул кӀваралдалъун, эбелалъул хӀаракатчилъиялдалъун щванила жинде гьаб щварамниги гьаб даража. Эбелалъул кӀваралдалъун 10 сон гӀураб мехалъ жинца Къуръан рекӀехъе лъазабунила. Эбелалъ жив гьитӀинав чи рогьалил как ахӀиледе вахъинавулайна тӀаде, вахъинеги гьавун, жинде какие лъин хинабулайна, какиеги чуризе гьабун, ретӀун жинда ретӀелгун, жинцагоги хӀижабги бан, гьумерги бахчун, живги вачун, машгидалде унайла. Дов машгид жедер рукъалдаса рикӀкӀад букӀанила. БецӀал цинги дол нухалги рукӀанила, гьанже гӀадан канлъаби гурелъул цере рикӀаро. Гьагъадинан хьвадайна эбел жеги ячун какде нахъе. Гьагъаб эбелалъул бугила гьаб жинде щварамниги жо. Нилъеда лъала балъгояб жо гуро эмен цӀакъ къанагӀат регӀула лъималазе тарбия кьезе. ЦӀакъ къанагӀат. Гьагъадин бугониги, тӀубанго эбелалде тӀаде бегун тезе лъимадуе тарбия кьей бегьуларо тезе. ТӀубанго эбелалде, щай, лъимер цо балугълъиялде бахун, 14, 15, 16, 16 сон гьал цо гӀоло махӀ чӀвараб мехалъ, эбелалъе захӀмалъула дов лъимадуе тарбия кьезе, дов лъимер эбелалъухъ гӀенеккизеги гӀенеккуларо. Доб заман буго как раз доб лъимада кколеб, кинабниги цо гӀакълуги жиндир гӀураб жо бугин, битӀараб-тӀекъабги жинда лъалин, цинги эбелалда бичӀчӀунарин жакъа къоялъ гьаб дуниялда бугеб жоги жинда гӀаднан, гьагъадинаб заман букӀуна эбелалъе жиндирго цо номерал гъос рихьизарулеб. Гьагъа бакӀалъ эмен тохлъизе бегьуларо. Гьале гьагъа бакӀалъ буго доб, гьагъа бакӀалъ ккуни гьагъаблъиялда ккун берцинан инеги уна. Гьеб жо буго нилъеца доб тарбияталъул. Гьединал имамзабазул рукӀа, цоги-цоги гӀуламаазул рукӀа нилъеца къисаби рачани, гӀемер къисаби руго нилъее гьедин рачине. Нилъеца абула, цо пуланав гьев васасе гьадин бала, гьев васасе тарбия гьадин кьейила абуни, лъимаца лъимерлъи гьабизе тезе кколила. Гьадинан абула. БитӀараб буго, лъимаца лъимерлъи гьабизе тезе ккола, лъимада бихьизе ккола лъимерлъиялъул заманги щибаб жоялъул букӀуна. 6 сон бараб мехалъги лъимерлъи гьабизе кколагиян гъобго къагӀидалда тун, щуго гӀедаги, 10 гӀедаги гъобго лъимерлъиялда тезе гурелъул кколеб. Щияб заманалъул букӀуна этап, щибаб гьагъаб заманалда гъосе бербалагьи, гъоса лъазе кколеб жоялда гьагъалда хадур чӀезе ккола. Лъимаца лъимерлъи гьабизенги абун, эбел-инсуе лъимер кӀудияв гӀедаги лъимер букӀуна. Дов кӀудияв гӀезего гӀоларо эбел-инсуе. Дов СалахӀуддин Аюби гьитӀинав чи вукӀуна дов гӀолохъабада гьоркьов, жиндирго гьитӀинав чиха гӀисинав лъималда гьоркьов васандила вукӀуна, вачӀинеги вачӀун дов инсуца кквезеги ккун ворхула дов гьадин эхеде ворхизеги ворхун, абула гъосде, Иерусалим, Байтул-Мукъаддас, доб бахъизе бугев чи лъималгун васандилайищила вукӀунев, гьагъабго бакӀалъухъе виччанги тола ракьалде кьабизе. Инсуда бихьула гъосулъ загьирлъула доб унтиги, доса доб унтараблъиги, инсуца досе цӀехола унтарабщила дуда. СалахӀуддин Аюбица абула унтанила, мун щайха гӀодичӀев? Васлъи дов гьитӀинав. Дос абула, Иерусалим дол крестоносцацахъа бахъизе бугев чи гӀодуларила. Гьадинаб букӀан доз дозие кьолеб тарбия. Гьадалдасан щиб нилъеда бичӀчӀине кколеб? Доле доб гьитӀинго лъимадуе балагьизеги балагьун, дир лъимер сундуеда бажари бугеб бугеб, спорталъул рахъищ дир васасул цебетӀураб бугеб, цӀалул рахъищ дир васасул цебетӀураб бугеб, сунду рахъалъанда дир вас цеветӀурав вугойлаги балагьун гьагъаб направлениялда лъуна кӀудияв гӀедал гьав чилъун вахъине бокьун буго дир вас. Нилъее киназего бокьулеб, нилъее бокьулеб жо буго нилъер хьулалги анищалги. Амма нилъеца бокьанилаги абун хӀаракат бахъулеб гьечӀо щибниги, гьале гьаб пуланав чилъун гьав вахъине гьасие къварагӀунебщинаб жо гьабиялда. Жакъа гьале гьав олимпийский чемпион вахъине къварагӀунго гьасие жиндирго вас. Дие бокьунин, дир анищал ругилаги ан вахъунарелъул дов. Дица ккола досие гьадаве щвезегӀан гъосие хӀажалъулебщинаб жо гьитӀиналдасаго нахъе, гьитӀинаб къоялдаса доб гьабичӀони лъунарелъул дов. Гьанже олимпийский чемпионал, чемпион мира рукӀуна, лёгкая атлетика, гимнастал, дов чагӀи кӀудияв гӀарамияр цо жуго лъавудеги вачӀун, валла, цо гьаб жо бейлан дица гьабизейлаги ан гурелъул доз абулеб. Гьебмехалъ гьабун лъинеги лъунаро дов. Къаркъала бачӀинеги бачӀунаро долъие, гьагъаб гъоркьанго хӀадурула дозул. Гьаб гьитӀинаб гӀужалдасаго. Гьагъадинан нилъецаги, нилъер лъималазул балагьун щибда цебе тӀураб рахъ буго. Гьале гьаб жоялда тӀад хӀалтӀизе ккола, гьасие гьавде щвезе бугебщинаб жо хӀалтӀизе гьабизеги ккола. Гьеле гьебмехалъ хӀасил букӀуна нилъее. Амма жакъа къоялъ нилъер бугеб ахӀвал-хӀалалда нилъеца гӀолохъаби риччарихъанги тани, жакъа доб цебе-цебе гӀадинан заманалъ хӀалтӀаби жалги гьечӀелъул, сундалъун ругониги дол лъимал машгъул гьаричӀони, дол лъимаца ярагьунеб жо гьабуларо нилъее. Жакъа чанго лъимал руго нижехъа нир цӀалула ругел, школалъул цӀалиги буго, доз цадахъ бачуна, цинги гьаниб бугеб цӀалиги, тренировкабги, лъабабго цадахъ. Нижеца нижеда кӀвараб хӀалда гъозие гьаниб бугеб график рекъезабула доб дарсазул. Гъозаса рухиялъ. Гьадинан свободный заман доба гьоркьоб букӀунаро гъол лъималазул. Гьеле гьеб жо гуреб кӀудияб школалъул цӀали гибго, гьаб цо гибго, спортги буго лъимадул, лагъадинан ккунаха лъимер, гьеле гьеб мехалъ цӀакъаб лъуна. Аллагьас тӀоцеве, нужеде цевеги вахун, кӀалъарал диеги тавфикъ кьеги, хадубккун киназего тавфикъ кьеги лъималазе битӀараб хӀакъаб тарбия кьезе. Аллагьас гьаб нилъер бачӀунеб гӀелги гӀадамазе ярагьунеб, цинги эбел-инсуда бетӀер къулизе гьабулареблъун гьабеги. Иман бугеб наслабиги кьеги нилъее. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.